Baibal ni, Baibal Day ah Emmanuel Tipil Khrihfabu hruaitu pastor hna, upa hna, rianṭuantu dihlak le zumtu mithiang dihlak nan cungah hi bantukin thawngṭha bia chim dingah nan ka sawm caah kaa lawm ti kha biahmaiṭhi ah lawmhnak biatawite vun chim ta ka duh. Kan dihlak ruahṭi ding cathiang a pakhatnak rel ka duhmi cu kan rak rel lengmang ciami Timote cakuat pahnih dal thum caang 16 Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahmi a si. Pahnihnak ah profet Jeremiah dal 31 caang 31 in kan rel lai. Biakam Thar timi tlangtar tangah a si lai. Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser lai ni cu a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Izipt ram in chuahpi awkah an kut in ka hruaimi hna an pupa hna sinah ka tuahmi biakamnak bantuk kha a si lai lo. Ka biakamnak kha an zul lo nain an cungah ka lung a sau, tiah Bawipa nih a ti. Sihmanhsehlaw caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser laimi cu mah hihi a si: Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka mi an si lai, tiah Bawipa nih cun a ti. Cun annih nih pakhat le pakhat kha, Bawipa kha hngal tuah, tiin cawnpiak kha an herh ti lai lo. Zeicahtiah a hme bik in a ngan bik tiang an dihlak in an ka hngalh lai. An ṭhatlonak kha ka ngaihthiam hna lai i an sualnak kha ka hngal camcin ti lai lo, tiah Bawipa nih a ti. Pahnihnak rel ka duh ngaimi te ummi cu Hebru cakuat dar riat caang sarih in caang 12 tiang kha a si i hihi hi Biakam Hlun le Biakam Thar a hnuhmai aa pehnak a langhternak a vun fehternak Biakam Thar ah vun ṭial ṭhanmi atu nai profet Jeremiah nih a phuanmi a vun lang ṭhanmi a si i a sau deuh lai caah rel lo in ka um ko lai. Nain nan lungthin ahcun rel a si tiin ka ruah piak u law Baibal aa kenmi nih cun Hebru dar riat caang sarih in caang 12 tiang kha rel chih kan duhmi cu a si. Khate kha a sau deuh lai caah aa khat caah rel lo tu in kan um lai i nan lungthin ah kan chiahpiak u law ti kan duh. Cun a pathumnak rel ka duhmi cu Peter cakuat Pakhatnak dar hnih caang kua in kan rel lai. Peter cakuat pakhatnak dar hnih caang kua in kan rel lai. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah aan kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si. Pa le mi hi zei a si? Mino hna mi hi hi thil hi zei a si? Zumtu mi zapi hi zeidah si? Ka nu le ta Baibal thiang. Pulpit lei ta lawm tuk, a lawm tuk. Nan chimmi a hmaan dih. Cu kong he pehtlai in keimah nih Pathian he kaa pehtlaih ning le Baibal he kaa sengtlaih ning, ka lungfian ning, thil sining pali te vun chim ta ka duh i a pakhatnak ah hi thil hi Cathiang tiah an ti i Mirang holh cun scripture ti khan a rami Laiholh in kan pastor pa nih Cathiang tiah a kan lehpiak. Cucaah pakhatnak ah hi thil hi Cathiang a si ti usalaw kan palh rua hnga lo ka ti. I cu Cathiang cu Paul nih Timote sin i ca a kuat tikah Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuahmi a si tiah a ti. Cu kong he pehtlaih in caan khat lio ah ka rak theih balmi cu Paul nih Timote sin ca a kuat lio ah Biakam Thar timi cauk a um rih lo i a timi tham cu Hebrew Baibal Biakam Hlun lawng pei a si ko cu tiah an rak chimmi khi ka theih bal. Ima cu ka lung a rak ka tuai ngai. Ka lung a ka tuai ngai keimah caah mu. Sihmanhsehlaw cu thil kong te cu ka vun hlathlai ve i Paul nih Cathiang tiah ka pa student pa nih a lehmi a ṭialmi scripture kha New Dictionary of the Bible timi cauk Mirang ram in a hnu bik nawn ah an chuahmi cauk chung i scripture timi title tangah kan zoh si ahcun Paul nih Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahmi a si tiah a ti tikah hin Biakam Thar thawngtha cauk le a dang canon ah tuah te ding i khawmsuatmi cauk hi a rak i tel diam cang tiah an tiar. Cu ti si lo ahcun Biakam Thar kha Pathian thaw chuah lomi a si sual maw ti kha ka lungthin ah biahalnak ummi si. Cucaah hika kan fidi cazual te zong ah khan Reverend Ca Cung Bik nih a ṭialmi ah khan AD 100 hlan ah Biakam Thar zong hi Pathian thaw chuahmi si tiah an rak pawm cang timi kha Neo Bible Dictionary nih scripture timi a lehmi sullam he aa cotawn ngai, aa kheng ngai. Cucaah Paul nih Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuahmi a si a ti tikah Hebrew Bible lawng si loin Biakam Thar cauk zong a rak i khumh cang, a rak i tel cang, a ruahnak pum aa khumh cang ti khi kan Khrihfabu kan lungfian ning siseh law, kan pawmdan siseh law ti khi Cathiang timi min pakhatnak i Pathian thawhchuahmi a sinak ah khan vun fianter le vun hrawmh ka duhmi hna a pakhatnak a si. I cucu a sining tuanbia tawite kan chim ta si ahcun Bawi Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan kum hra ah khan kum hra hnu ah khan Jerusalem Khrihfabu nih Jesus Memorial timi Jesuh Khrih nih a rak chimmi pawl kha khawmh i ṭialnak hi an rak thawk cang tiah Khrihfabu tuanbia ahcun kan rel, kan hmuh. Cucaah cun Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan cu AD 40 le kum thum kum hra a rauh hnu a si ahcun caan zeimawzat rau lo te ah rianṭuan pei an thawk i an khawmh ko kha ti cu tuanbia nih tette a khaanmi a si. Cucaah Matthai te hna, Mark te hna, Luke te hna, John te hna nih hin Jesuh Khrih nih a chimmi thawngṭha vialte khi khawmh i ṭial hram an rak thawk cang. Cucaah cucu Pathian thawhchuahmi timi chungah Paul nih a chim tikah Amah nih a ṭialmi cakuat hna zong tel dawh a si cang i amah hi AD 68 ah Nero siangpahrang nih Rom khua ummi Khrihfabu hremnak ah lutan in martar in a thi ti kha tuanbia nih tette a khaan ning si caah kum zakhat a tling rih lo. Kum zakhat tlinnak ah kum 22 a duh rih. Cucaah cun kum 68 ah a thimi Paul nih hi bia a ṭial tikah kum 50 hrawnghrang ah cun Cathiang timi chungah hin Hebrew Baibal lawng si loin Biakam Thar cauk zong Pathian thaw chuahmi a si ti kha a lang timi kha cheuhbauh le hrawmh kaan duh tami hna cu pakhatnak ah a si. Cucaah cun hihi pakhatnak ah Cathiang Pathian thaw chuahmi kan timi ah khan Biakam Hlun he Biakam Thar he a si ti kha a si. Dawt hnihnak chim ka duhmi cu cu thil cu hika kan Baibal a phaw cuangah hika kan nule nih hika lei zong nih Baibal Lai Baibal thiang si nan ti a hmaan ngai. Baibal thiang kan naule nih Pathian bia si nan ti i a hmaan tuk fawn. I cucu Baibal timi cu hika kan fidi cazual zong ah khan a tam le a tawm aa tial i tawmte vun chim ta ve ka duhmi cu zei a si ti ahcun Baibal ti cu Mirang holh si ko. Greek holh Bibelok in a ra i cauk cazual tinak cu a si. I zei caah dah cu cauk cazual timi sullam a ngeimi Baibal hmai ah Holy timi an bet i Holy Bible timi chuankhan deuh khan Lai holh in vun tial tik zongah Lai Baibal thiang tiah kan ti timi te khi kan ruah chih awk a simi cu hi cauk cazual hi Pathian nih vawleicung misual vialte sualnak in khamh awkah a bik in thlarau pum khamhnak caah aa phuannak kong cauk a thi a si i cucu khatlei kam ah Mirang holh cun sacred book a thianghlimmi cauk an timi in Holy Bible a thiangmi cauk timi khan Lai Baibal Thiang ti zong hi rat dawh a si lai ti khi kan pale lungput keimah ka hei polh dahmi a si i ka palh lem lai lo ti ka ruah. Cucaah hi Lai Baibal Thiang kan ti tikah Baibal timi cu nihin ni ahcun kan Lai holh zongah common use zatlang nih kan hmanmi biafang ah aa chuah. Cauk tiah kan hmang lo. Baibal Greek holh in rami Mirang kha Lai holh ah kan hman i a Mirang word combination tu kha hman loin Lai word combination tu kha hmanpi in Lai Baibal Thiang kan ti. I cucu a pahnihnak Baibal timi a si i cu Baibal cu kannih tipil Khrihfabu nih kan tlaihtleng pasarih a cheukhat scholar nih pasarih an ti a cheukhat scholar nih pariat an ti maw Sinain a tlangpi al awk ṭha lo bikmi cu pasarih ah kan chia u selaw cu pasarih lak i pakhat a simi ahcun Baibal cu kan Khrihfabu zumhnak le tuahnak ah nawlngeitu sang bik a si lai tiah kan phung principle ah kan chiah. Tipil Khrihfabu nih. I cu zawn te ah tlawmte vun chim ta ka duhmi cu Baibal hi kan zumhnak le kan tuahnak ah nawlngeitu sang bik tlaihtleng a si lai kan ti tikah hi tining pi ning hin maw a si lai timi hi Baptist nih kan ti le ti lo ka hngal lo hi. Nan hngal cio maw? A hngal tuk bantukin mi nih ka uar hna seh ti a chim kha kaa tim lo. Nu le pa hna, mu, ka lai hawi hna, zumtu hawi hna. Ka hngal lo. Nan hngal taktak maw? Cu belte cu zuamcawhnak thil pakhat a si. Hngalh theihnak, kauh deuhnak caah mi nau na tatnak caah si loin. I cu kong he pehtlai in Mirang hreuhreu hi Mirang an si i Mirang Khrihfabu nih an timi cu Baibal cu kan Khrihfabu zumhnak le tuahnak ah nawlngeitu sang bik a si lai kan ti tikah Pathian nih a kan pekmi reasoning power tuaktan khuaruah thawnnak hi hmanchihnak he kan pawm ahcun a tha kan pawm tiah an rak ti. Hlanpi ah a si cang. Cu dih hnu ah chanthar theologian minthang Karl Barth nih Baibal cu Pathian bia a si i cu Pathian bia cu zumhnak le tuahnak ah kan lamhruaitu si, si kan ti tikah reasoning power tuaktan khuaruahnak kha hmanchih in ruahchih tuakchih ve in kan zumhnak le kan tuahnak ah lamhruaitu bik a si ti hi kan hman ah a ṭha lai tiah Karl Barth kong kan rel i Baibal a pawm ning kong kan zoh tikah kan hmuh. Cucaah Baibal zumhnak le tuahnak i kan lamhruaitu sang bik nawlngeitu bik si tiah Tipil Khrihfabu nih kan timi ah khin cu Mirang Khrihfabu le chanthar theologian minthang Karl Barth nih a timi khi vaa taihchih ko u salaw Tipil Khrihfabu kan kalnak ah a palh hnga maw timi khi tuzing ah hika IBC cu kan pale minthang an rak umnak Khrihfabu nan si i nan kan ruahpi khawh lai ruahnak zong nan chuah khawh lai timi bochannak he cu bia cu a pahnihnak ah ruahṭi ding i cheihbauhchih ding ah ka ruahmi si i cu ti i kan hman ahcun Baibal hi kan caah nawlngeitu sang bik a sinak hi a man a thuk in a sang in a ngan chinchin lai ti khi keimah ka hmuh ning dawt hnihnak ah chim ta chih ka duhmi a si. Cucaah a tatcawp lo rumro i Pathian pekmi tuaktan khuaruahnak hman chih zinpan lo i Baibal caning a si ti rumro ti lawng ah khan cun a hal caan tampi let tuai ah a um sual hnga maw tuaktan khuaruahnak kha hman chih hau ko rua ti kha chimchih ka duhmi cu a si. Cucaah Baibal timi Laiholh hi Mirang holh, Greek holh tuaktan khuaruahnak he kan zumhnak le kan tuarnak ah kan hman chih hnga dingmi Baibal a si. Laiholh te ahcun cauk a si ti ko a si. Mah ahcun kan zumhnak rawk hnga lo so ma? Cauk ka ti tikah khan a rawk sual hnga ma? Sihmanhsehlaw cauk thiang a si. Cu zawn ah Lutheran Khrihfabu then chungin bu then chin a simi Evangelical Lutheran Synod an timi nih Baibal an pawm dan pakhat ka relmi ka lung a ka tawng ngaimi cu zei a si ti ahcun Baibal cu sacred book cauk thiang a si. Cuti a sinak a ruang cu vawlei tuanbia cauk bantuk a si lo an ti. Cun vawlei lei fimnak science book, scientific book, teipan cauk bantuk a si lo an ti. Pathian nih minung kan sualnak in a kan khamhnak kong a thiangmi Pathian nih a rianṭuannak ṭialmi cauk a si caah cauk thiang Holy Bible a si tiah Evangelical Lutheran Synod nih Bible an hmuh ning kha tu CC cu kan library zong ah um ko mah cauk te cu mu. Mah cucu Lutheran bu dang an si ai pat ti loin Khrihfabu ṭhen pakhat an si ko caah Baibal an hmuh ning kha cu ti in a thiangmi cauk a si. Keimah misual pa, misual nu Pathian nih a dawtnak sang bik in a ka khamhnak kong ṭialmi a thiangmi cauk si tiah pahnihnak ah cohlang u selaw ti khi cheuhbauh kaan duhmi hna a si. Cun pathumnak cu hi cauk hi atu nai kan chimmi Neo-Orthodox theologian Karl Barth ṭhiamṭhiam nih a tim a timi cu Pathian Jesuh Khrih in minung ah aa cangmi Jesuh Khrih za ah za Pathian za ah za minung a simi kha Pathian bia a si ti the word of God Pathian bia a si ti. Cun a pahnihnak ah cu Pathian riantuannak le phuannak vialte ṭialnak Baibal cu Pathian bia the word of God a si ṭhiamṭhiam a ti. Khika kan naule nih nan chimmi te kha vun dialkamh chihnak he vun chim ka duhmi si. Kaa lawm tuk mu, nan i lawm ve lai ti ka ruah. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Cucaah Baibal hi Pathian bia a si. Cun a pathumnak ah Karl Barth nih chim ning kan si ahcun Pathian riantuantu Pathian mi hna nih pualpit in chimmi bia zong hi Pathian bia si ee tiah a ti. Cucaah Karl Barth hmuhning ahcun Jesuh Khrih he Baibal he Pathian mi hna nih chimmi khamhnak thawngṭha he Pathian bia an si tiah a ti i cu zawn ah Baibal hi Pathian bia si timi kha Baibal dei si caah kan vun chal duh khunmi a si ti tu kha si seh law. Cun a palinak cu tuzing ah fak nawn in i ceih u seh ti ka duhmi cu si i Baibal hi biakam cauk a si. Biakamnak cauk a si. Cu biakamnak timi cu Baibal ca chungah han tuzing kan rel bantuk khan profet Jeremiah ka zong ah khan ummi Hebrew cakuat zong ah khan a um. Hi cu kong he pehtlai in thil chim ka mi a Baibal ah han kan zoh si ahcun hi ti khan vun kau u law Baibal nan kau tikah khan nan ruat ma ruat lo dik. Lai Baibal thiang biakam hlun le biakam thar tiah tial si. I hi kong he tlawmte a har pah lai nain ka chuah kho hnga ma chuah kho hnga lo dik ka chim ko tuah lai. Sihmanhsehlaw Mirang caah cun biakam hlun le biakam thar timi kha Old Testament, New Testament tiah a tial i cucu Laiholh in biakam hlun, biakam hlen, biakam thar tiah leh a si. A hrampi a ratnak cu Mirang holh New Old Testament le New Testament kha a si i cu in an leh. I Testament timi cu Mirang holh a si lo. Zei holh dah si ti ahcun Latin holh a si. Latin early church father Tatu Lian nih Testamentum timi kha hmasa bik a rak hman i cu Testamentum cun Latin holh Testament kha a ra. Cawnnak lei mit in mu. I cucu cu Baibal ah zoh tikah Pathian nih Israel mi hna sin i biakamnak a tuahmi khi a Mirang holh ahcun covenant an ti i cu covenant timi Mirang holh cu Hebrew holh berit timi holh in an lehmi si. I cucu cu biakamnak tiah ti si. I cu biakamnak cu kan zatlang nunnak hin kan ruah awk simi cu keimah le hika han Pu Chan Hrem hi tangka kan i cawi i atu zakhat in na ka pek lai tiah biakamnak kan tuah i mah ni mah thla mah caan ah kan i cham lai tiah kan tuah. Kei min nih ka cawi i ani nih a ka cawi. Cu biakamnak cu agreement hnatlaknak biakamnak ti si i thukdeuhpi va hman ko ahcun berit kan timi covenant cun Latin hor i testament timi he cun vawlei ahcun a biafang ahcun aa khat lai nain vawlei lei biakamnak kan tuahmi cu keimah nih phaisa ka cawimi kha cham ti loin ka hlen i ka lekpi ahcun a sung a thinhung i taya a ka cuai ve. Cucaah cun amah zong nih a let ah keimah zong nih ka let ah biakamnak a rawk. Cucu vawlei lei biakamnak umtuning si. Sihmanhsehlaw Baibal nih biakamnak covenant testament timi a hmanmi umtuning hi cu vawlei lei biakamnak phun si loin biakamnak a tuahtu pa nih a biakamnak cungah zeitik hmanh ah a tuahpimi minu mipa nih a zulh khawh dih lo zongah zumh awk tlak tein a dongh tiang a zulhmi biakamnak khi a si. Cucaah vawlei biakamnak le van biakamnak aa lo lo. Umtu ning aa lo lo. Cu zong cu vui tampi aa cua tiin ka ruat hrim hlah law zaangfahnak in kan riantuannak ah ka theih tawnmi cu vawlei biakamnak bantukin van biakamnak kan fiah caan a um hmanh maw ti hi ka hna nih a theih tawn caah ka chia het Baibal ni si caah hi cu kong he pehtlai in a taktak ahcun Covenant cauk a si i biakamnak cauk a si i biakam hlun le biakam thar tiah hika hin ṭhen a si tikah biakam thar um tikah biakam hlun a lo cang maw ti khi ruah a hau. Hau ti lo maw ti khi ruah a hau ngaimi si. Cucu kanmah Baibal sayate zong sianginn ah hika ka fapa Abat he zong nai ah cun hika saya Chan Hnin Thang he zong khin kan khaan ah bia kan ruah ah thalo nawn tein khi kan i ceihmai si. Hi cu kong te cu vun chim ta ka duh cheu bauh kan duhmi hna cu si. Zeitin dah si ti ahcun Pathian nih Abraham cu a kawh i biakam ram ah a tawinak in a hruai nan theih ciami lawngte. I Pathian nih Abraham hrim a hruai i biakam tikah Pathian nih Abraham biakamnak hi a taktak cu kamhmi ram co ding i kamhmi biakamnak cu si aw vawlei bia kamh telofa bia kamh hna miphun sinak bia kamh. Cucaah Pathian nih a hramthawk lio caan tein amah nawl a ngai lomi minung kha hi mi bupi sin khin a kawh hna timi hi Baibal hmanthlak a hrampi hrimhrim si. Tahchunhnak kan chim ahcun Seth te hna, Noah te hna, Abraham te hna, Isak te hna, Jakob te hna, a dang Pathian rianṭuantu tlangbawi le Malakhi ah a dawngmi profet liangluang khi Pathian nih nawlngai lomi sibu ah mi bupi sin a kawh hna i amah mi ah a thimmi hna an si. Cucu Cathiang nih Pathian mi God people, God's people, Pathian mi tiah a ti hna. Cu Pathian mi cu an zatlang nun Hebrew Judah miphun lak i an kal tikah an i chawh an vaih an i chawnbiak tikah an minung hna nih khin hihi Pathian mi si mi timi kha kaw an nun in kut an i tlaih ah an i chawnbiak ah an teh khawh cu an feel khawh cu Mirang holh kan chim ahcun an experience khawh an hmuh tawn khawh an ruah an i tawn tikah an hna a ngam. Hnangamnak zeimawzat, bochannak zeimawzat an ngei khomi Pathian mi sinak an ngei. Atu kan chan he hin hei khingthai chun hmanh u law voi tampi nan lungthin bin thlam ah zeitindik a cuan hnga ma kha kha mu i zumhnak a ngeimi innchungkhar khar pakhat kha Pathian nih amah zohkhenhnak tangah a thim i miphun pakhat ah a ser phah. Cuticun Abraham nih Isak a hrin. Isak nih Jakob a hrin. Jakob le Pathian an i paih i Jakob a er a perh i Pathian a tei Baibal caning in. Cu tikah Pathian nih na ka tei a ti i lawmhnak ah hei ti ko lai Baibal leng ka chim lai mu lawmhnak ah timi biafang kha. Jakob cung i lungtlinnak ah nihin ni thawk in nangmah cu Israel na si cang lai. Israel hi Jakob min sawsawh si lo cu title HBC zong ah ka chim cang i a ngaimi zong nan um cang lai. Title Kawl holh cun buaih nama buaih nama a si. Buaih nama title a si. Cucaah Jakob hrinsor paohpaoh cu Israel miphun ah Pathian nih a kawhnak hna chungin a pekmi hna min Israel miphun kha an si. Cucaah Israel nih maw Israel miphun maw Pathian nih a thim hna maw Pathian nih a thim hna caah dah Israel an si ti khi biahalnak um sual sehlaw a hram deuh cu Pathian nih a thim hna caah Israel an si. Cu i an sinak a hrampi cu zumhnak a ngeimi innchungkhar khar Abraham chungkhar khan si ko cu. Cuticun Israel fale hna cu minung 12 an si i Israel mi phunphun 12 an chuahnak si i Abraham sin i Pathian nih ram a kamhmi miphun sernak i a kamhmi cu a tling cuahmah cu a tling cuahmah nain Israel tefa hna nih an nau Joseph cu mang leh thiam ai kaw an nahchuah i an huat i Egypt ram ah an zuar. Egypt ram ah an zuar i a tawinak in biakam ram ah ti ko sih promised land ah mangṭam a tlung i tuahnak thei lo ah pur an phil tikah Egypt ram ah an dihlak chungkhar i an kal i cuka ah cun sar ah an taang. Sar ah an taang. Cu tikah Pathian nih ka mi Israel cu ka kawh chinchin, a ka hlat chinchin, siasal hmaiah raithawinak a tuah chinchin tiah profet Hosea ka in a chim. Sihmanhsehlaw Pathian nih cuticun Egypt sal in a chuah hna a sau lai caah a tawinak in ka chim lai mu. Egypt sal in an luat, Assyria sal in an luat, cun Persia sal in an luat, Greek sal in an luat, Rome sal in an luat. An luat tiah sal ah an tang. Sal an tan hi vui nga a si i a kum in kum 1375 hrawng ah kei min nih cun ka chuah ka research ning ah mu ka chuah. Cu 1375 sal an tan chungah Israel mi nih an tuanbia chungin hmuhtonnak an ngeihmi cu There is only one God. Pathian pakhat lawnglawng a um. Cu Pathian nih cun minung hi a pehtlaih hna tikah miphun in si loin pumpak in a pehtlaih hna ti kha an lung fiang. An lung ah a pem i cu lumpemnak chung he cun Pathian biakamnak pading in covenant cu covenant cu a ting cuahmah a ra cuahmah i Deuteronomy dar ruk caang li caang nga caang ruk caang sarih caang riat caang kua sima tiah nan ti lengmangmi ka ngakchiat ka tlanval lio in hika ka kawi nan pastor Reverend Dr. Lal Pek Lian khi inn ah thaithawh zan riah ka ei ṭi tawn i kan i pum tawn i sima cu a fale he baihat in an chim ka chim ve tawn. Cucu Pathian nih kum thongkhat renglo a raumi Israel miphun Pathian pakhat lawng a um. Cu Pathian nih cun miphun in si loin zumhnak a ngeimi minung pakhat kha pehtlaihnak a tuah timi sima padingin covenant cu khika chaklei innte YMCA pawngte an um lio ah khin an rak chim tawn i ka rak thla campi ve tawn hna, ka rak i tel ve tawn. Makhakha Israel miphun le Pathian karlak ah Pathian nih biakamnak a tuahmi a hrampi cu si nu le pa hna. Cucucu Moses nih Sinai tlang ah nawlbia pahra in a lak tikah biakam hlun minthang hna nih an hrilhfiahmi cu mah sima kha dakaw an hun samhmi pahra ah a chuah ko cu. A taktak cu sima pakhat ah khan aa tling dih. Cu ti cun cu Pathian nih nawlngai lo Israel miphun hna sinah a tuahmi biakamnak cu Mirang holh cun moral law an ti. Cun Moses nih Sinai tlang i a vun lak tikah a kalh in a vun lak tikah khan Mosai law, Moses nawlbia ti si. Mah belte ka vun lanta ko lai i caan a dih deng ko nain. Mah Moses nawlbia pahra lengah khan dakaw Judah miphun nih 613 article nawlbia an chap cu. Khatte kha Paul nih Biakam Thar ah nawlbia thawngin khamhnak kan hmu lo a ti duhmi si. Sihmanhsehlaw a chim rihmi cu a taktak ahcun nawlbia cu a dial in kan dialkam lehlam a timi kha sima le nawlbia pahra kha si. Cucu moral law, lungput le ziaza le ruh le thlek le thisen le vun le cuar ah lut dihlak in lungput le nuncan ziaza a cang hnga dingmi moral law kha si. Cucaah cucu Biakam Hlun chungah a ummi thil kha si kaw Old Covenant timi chungah khan a si kun ah Biakam Thar a rat tikah New Covenant rat tikah Biakam Hlun a lo maw sima a lo maw nawlbia pahra a lo maw timi khi ti tikah Paul nih a fiantermi cu nan chapmi 613 khan khamhnak kan hmu lo ee nawlbia moral law tu cu a dialtu in kan dialkam ee tiah a cakuat chungah fiang tein a hrilhfiah. Mah khakha Khrihfabu nih Baibal le Pathian kan rel i kan i pehtlaihnak ah moral law le chapmi 613 kha cawhkalh lo ding a dangdang an si ti kha kan fiantu khi a hau ti kha kan chimmi a saumi chungah covenant a dawt linak chung i sub step ah chim langhter ka duh tami a si. U le nau hna, ka ngaithiam u, ka bia sau ko lai. Minute 5 10 cu ka hman rih lai. Cucun cu ti cun Pathian mi timi chungin profet hna nih cu moral law cu a miphunpi at a nation Israel miphunpi nih an zul kho maw ti ahcun chim ngam a hau ko rua tiah ka ruah. An zul kho lo. An zul kho lo. Na zul kho ve lo, ka zul kho ve lo. Ko lo ma? Zeitluk na pianthar ka pianthar zongah kan zul kho lo cu. Kan kut nih a tuah lo zongah kan lung nih a ruah caan um cu moral law si caah mu. Lungput ram ah mi zeimaw cu sual duhnak in na zoh ahcun na sual cang tiah Bawipa Jesuh Khrih nih a ti ko kha moral law he aa pehtlaimi si. Cucaah an zul kho lo, kan zul kho lo. Cucaah cu thil a si khawh nakhnga ding caah Pathian cu amah hrimhrim a Fapa Jesuh Khrih in vawlei ah rat lainak a hramthawk tein khua a khanmi kha a ra lengmang a ra lengmang i a tik le a cu le a caan a phanh ning in profet hna nih an phuan chung i Judea peng Bethlehem khua in a chuak lai ti tiang kha profet hna nih an chim i cucu cu tuzing kan relmi profet Jeremiah le kan chap i kan rel lomi Hebrew dal riat caang sarih in Biakam Thar ah pahnih aa khatmi te kha an chim chungnak le a tlinnak kong kha a si i cucu Matthai dal nga caang hnih zong ah khan ka mi Israel cu Egypt ram in ka kawh tiah cathiang a tlinnak hnga ding caah Matthai zong nih a chim ṭhan dal nga caang hnih ah. Cucaah a si kon ah cu cahlun le cathar, biakam hlun le biakam thar zeitindah aa pehtlaih i zeidah a lo timi kha kan ruah si ahcun hika ka fapa zong um i mu. Biakam hlun cu Pathian nih Moses hmangin lung cungah ṭialmi moral law a si. Lung cungah ṭialmi phung cu ruah a sur, thli a hran, mei a kangh ahcun a rawk a lo kho. A rawk a lo kho. Cun Pathian nih Moses hmang in a kan pek. A tlangpi in minung hmang in a kan pek. Sihmanhsehlaw biakam thar tu cu Matthai dal nga caang hnih kan chim bantukin amah Pathian kha Jesuh Khrih in minung ah aa cang i Jesuh Khrih nih a thi sen in na lungthin ka lungthin ah ṭialmi biakamnak si cang. Cucaah mei nih a hrawk kho lo, thlichia nih a hrawk kho lo, tilian nih a hrawk kho lo. Lungthin chungah Jesuh Khrih thisen in ṭialmi a si caah Paul nih Khrihfabu kha nanmah dakaw kan in kenmi hna cakhenh cu nan si cu a ti. Cakhenh nan si cu ti. Cucaah Biakam Hlun le Biakam Thar timi cawnnak lei lungfiannak ah a chung maru a lungput aa peh aa khat nain a pek dan le a tial dan ah an i dang. Mah ruangah Biakam Hlun Biakam Thar tiah scholar pawl nih an tinak hi si ko lai i amah Baibal ca lila hrimhrim ahcun cuti cun a um cu ta. Paul zong nih Biakam Thar a ti. Jeremiah zong nih Biakam Thar a ti, Biakam Hlun an ti. Mu, mah khan chim duhmi cu cu Pathian biakamnak cu a lungput a moral a morality mu a lungput a ziaza cu amah ning te sima ning te nawlbia pahra ning te pek vialte ah Pathian nih Moses in pek Biakam Hlun ah Biakam Thar ahcun amah Pathian nih amah thisen in a tial i a kan pek. Amah nih a tuah. Zeicaah minung nih kan tlinh kho lo. Cucaah cun Jesuh Khrih za ah za Pathian a si i za ah za minung a simi minung sinak a ngeimi nih khan cu Pathian lungput cu a tlinh caah Jesuh Khrih cungah Pathian lung a tling timi kha si. Cucaah Khrih dinnak cu kan dinnak, Khrih ṭhawnnak cu kan ṭhawnnak. Mu a si i Paul nih we are in Christ, Khrih chungah kan um i Khrih zong kan chungah a um timi cu Biakam Thar theology a zik Paul nih a langhtermi a si. Nihin zing hika hmanh ah a phanmi IBC zumtu nu le pa hna, u le nau hna. Cucaah atu kan chan hi Khrihfabu chan si. Cucaah Khrihfabu cu Biakam Hlun Abraham kawhnak in a muisam a lungput a ziaza Moses nawlbia pahra laknak in a lungput le a ziaza Jesuh Khrih amah Pathian hrimhrim vawlei ah ratnak in a lungput le a ziaza a vun peh in a vun lang i Pentecost ni ah mithmuh kuttongh khawhmi local Khrihfabu mibu Pathian mibu Pathian mi a si. Cucu cu Peter nih a donghnak kan relmi nannih cu thimmi miphun Pathian tlangbawi miphun thiang Pathian mi amah rian thian tuan dingah kawhmi miphun Pathian mi nan si. Cucaah biakam hlun i God's people kan timi le biakam thar i Khrihfabu Peter nih ca a kuat hna i nannih cu Pathian miphun nan si timi kha a biafang hrimhrim aa khat identify thattu cia te aa khat. Cucaah biakam hlun ah Khrihfabu timi biafang a um lo nain a lungput a ziaza a um diam. Jesuh zong um diam. Biakam thar ahcun mithmuh kuttawng in IBC a hun lang. Hakha Baptist Church a hung lang. Zion Tipil Khrihfabu a hung lang. Cucaah tuzing caan ah hin hi Baibal ni ah hin kannih Emmanuel Tipil Khrihfabu zong hi part of covenant biakam cheubang dakaw nan si cu kan si cu part of the Bible Bible cheubang dakaw nan si kan si cu. Cucu nihin Baibal ni ah biacah ka duhmi cu a si, ruatli ka duhmi cu a si. Cucaah Baibal cheubang nan si hi, Pathian biakam cheubang nan si hi, Pathian bia cheubang nan si hi, Jesuh Khrih thawngin nan si kan si hi. Cucu Jesuh Khrih nih bia ngaite kan chimh hna, keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u a timi mibu chungah ummi Pathian mibu dakaw kan si nan si cu timi kha Baibal nih Baibal nih ah a thar in hrimṭhannak he bia a kan cahmi tharchuah ṭhannak ah ceihmaipi kan duhmi hna cu a si. A ṭhami um si le Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pe piak ko seh.